Dekíba Rohingya Vision News. Aijja 28 tarík September 2014, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Rohingya ókkolor uore Bormar moksód fura goríbar dostur. Fulicor bibiye gollot ilzam lagai fulicor áta Rohingya duandar ekzonore zulum goráiye ar thiañ gunari loiye. United Nations edde Myanmar Mission to United Nations or montí icca zahér goríbat cámil óibar dawot. Hóboror kúlasa. Barabari óde ar somaje kobul goríbolla muckil óde Bormar manúic gonar karwaittí Rohingya ókkolore alok raikké dé yíanot zodi buniyadi wujud ókkol baki asé dé iín hál gorí nofélaile Bormar dostur bodolibar intezamot aró bicí muckil ókkolor mukabela gorá foribó buli UN Secretary General Ban Ki-moon e Bormare hóbordar gorí diyé. Buddhist aksoriyot decót hom abadi muzhabi koume nize baze Rohingya hoi sinno dedde itarare 30 bosór baade goijjé dé manúic gonattí alok raikké dé yíanolla bicí dhoóñr gorí eteraz zahér goijjé. Arakanot asé dé hom abadi Rohingya musolman ókkolor decóittar hók furafuri una no táke fán dóri hál gorí felon bicí zoruri buli hoiyó Mistar Ban Ki-moon e hoiyé. Ehónor halotot Rohingya ókkolor babote mazottí nam ekkán bafibálla UN edde dec bidecór somaje Bormar hókumot loi razi óiye dé endilla hóbor ekkán nelai maincóre ulzulot felaibálla kucíc gorér. Asolot dec bidecótti fáisala goríbar edikar asé dé itarar loi Rohingyalla hás gorí ham gorédde itara razi rabbot óiye dé iínoré uldha gorí decór bútore uroinna hóbor nelai di maincór dhiyán bodolibar kucíc gorédde. Rohingya ókkol obus edde bedom ói no tákibar bicí zorurot, monzil foóñsibar woktot gañçot asár no háiballa húñciaror sáte muckil ókkol farái zon akolbondi dé yían Civil Rights Movement or torfótti Muhammad Taher hodé U Htay Lwin U ye húñciar gorí diyé. UN e dua Rohingya hodé ibá duniyar bekkúnottú bicí zulum seta hadde koum ar koum hísafe forók gorí taalukat gorédde iínor samna gorá foredde halotot asé hoi boyan goijjé. UN or Secretary General e nize eteraz zahér goijjé ar nize baze ocántit asé buli yó hoiyé. Ar koum hótom karwai goitté estemal gorédde torika ókkolor hissá uggúa lofzo polarization hoi estemal gorí genocide gorédde yíanor sabutore aró mozbut gorí diyé. Yá ziín gorér iín nobon gorí gorá tákile Bormar dostur bodoledde iínot perecani óibo buli hoiyé dé yían UN edde dec bidecór torfótti muckil foida óibo ar perecanor samna gorá foribó hoi hóbordar gorí diyé dé. Ehón zibá monsuba loi dostur banar íbar mazé zulum edde seta hadde 1 miliyonor uore asé dé Rohingya ókkolottí dilmon ocánti óde endilla halotore fosón no goillé yó nosoli tokkar karwair mazé cámil óibar mojbur gorér. Íbar mazé cámil on nizor osolore harai felon, noóile luwar fizarat golon goi. Ehón ze halotot asé yíano honó fizarattí hom noó. Ze laráiwa koum forók gorí koum hótom karwaire dur foóñicce, endilla laráir mazé hámica mozlum ókkolor zit óde, bura hamor bura notija loi hótom óde yían universal truth. Mongdor Municipal bazaror hóror duanor nombor 3C 13 or duandar Hadir Bilor Muhammad Salam U Hasimottí fulicor darga de dhaiye no de óde ilzam loi kimmot wosul goijjé buli MYARF e hóbor diyé. Gelle 25 tarikor din hazoinna 3 baze Muhammad Salamor duanot fulicor bibi ekzon zai duanot thiañr bek félai giyói buli hoiyé, ze duanot dine dinbór ibá no za ar honó beko félai no za buli duandare hoiyé buli yó hóbor diyé. Fulicor bibiye thiañr bek wapes no dile fulic aníbo hoi domki di 10 minit baade fulic loi aiccé. Bekor mazé 1 lak thiañ, ek thikol cúna, mobail uggúa edde decóitta Sinnokkat asé buli hoiyé. Fulicor bibi hoódde ibá dine dinbór duanor ikká no aiyé buli dhákor duandar ekzone yó gobá diyé. Lekin fulice honó ekzonor hotá no fúne. Fura duan talac gorí honó bekó no fa, duandar Muhámmod Salamoré loót no fade surotot duanor mazé ham goréde fua ekzonoré dóri nigiyé goi. Duanot ham goréde fuabáre dóri nizai mara dóra gorí duanot bek fálai giyé hoi bolazuri kobul goráiye buli yó hoiyé. Akérottí fulicor bibiye zedún maiggé edún gunári diya foijjé, endilla hárkot ókkol gorí fozzá tulibólla zu gorér hoi maincé sinta gorér buli MYARF e report diyé. Decór barkúle asé dé Rohingya ókkol United Nations edde Myanmar Mission to United Nations or montí icca zahér goríbar hortalot cámil óibolla Amerikat Wisconsinot asé dé Rohingya American Society, RAS e dawot diyé. Ze hortalwa 1982 decóitta niyom hodé hala kanunor kélaf eteraz goré dé yián zahér goríbolla gorá zar hoi RAS e elan goijjé. Hortal ibá e macór 30 tarík mongolbare 12 bazettí 2 baze fán New York Manhattanot asé dé UN or bildingor montí de 10 East 77th Street, New Yorkot asé dé Permanent Mission of the United Nations or montí goríbo, zibár babote Muhyiddin Yusuf 715-544-1803, Shawkat Chosu Ong hodé MSK Jilani 414-736-4273, Remon Islam 347-612-1410 edde Max Zubair 414-316-171 nombor dail gorí malumat hásil goríbo hoi elan goijjé.